Daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Son, Joel and Desiree Dare, Baby Dare, Josie and Ando Giao. Para king kayadwanan, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph, Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Herlinda Halili, Magtuloy family, Vincent and Joan Thea, Dante and Lani Serrano, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin, Nina, Arian and Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Roslyn May, JJ, Charmaine, Mark and Jenny Sky Between, Arturo Lalic Jr., Ruth Ann and Leocris Manlutak, Alfredo Jr., John Alfred, April and Alicia, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Janina Rivera, Kyle and Jazz Cinco, Lourdes Ann Cuenco, Jocelyn Heroso, Ched Alfonso. Para king malagwang kapaldanan da ri Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Priscilla Aguilar, Orit Hofstein, Leonilo Wenceslay, Jordana Mezzetti, Kit Villa, Joseph Gosum, Princess Serrano, Enedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Maria Layug, Rowena Manlutak, Betty Romero, Florencia Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Desmond Malik, Jobert Gosun, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Maribel Endiano San Juan, Remedios Bautista, Cherry Cruz, Lina Angeles, Renato Vitug, Rain Christine Calma, Bobet Salonga, Ruben Cuevas, Ronald Cuevas, Raul and Ralph Bituin, Leyley family, Gilbert Guillermo, Luningning, Grace, Anicel, Karing Gosum, Ricky Lusung, Johnson Paul Pasion, John Patrick Pasion, Leo and Belcy Charing, Frederick Castro, Erna Macalma, Christina David, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Amado Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Prisciliano Cuevas, Jose Edgar Balagtas, Edith Serrano, Epifania Liangco, Melchor Jaime, John John Reynaldo David, Eji Tantenco, Aurora Teng, Ernesto Angeles Sr., Arsenia Angeles, Ernesto Angeles Jr., Lisa Angeles, Mark Jim Angeles, Gia Ann Angeles, Louis Montgomery. Para king kaladua da ring meyangu bie tang kapatad, Valentina Soriano Ramos, Alexander Belen Silverio, Para pu karing kapayapan ding kaladua ra ri Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentin, Dionisio, Irene, Jade, Oscar, Petronilia, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Renato, Ronaldo, Vicente, Luming, Ernesto, Nida, Lando, Noy, Emerson, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentin, Dionisio, Dolly, Norin, Narciso, Iluminada, Arthur, Rita, Johan, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Benedicto, Angel, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Amalia, Leonora, Agustin, Martin, Eustaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentini, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancio, Quintin Sr., Belenciana, Quintin Jr., Froilan, Roberto, Cristeta, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Ronnie, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Jacinto, Narciso Sr., Iluminada, Roger, Jaime, Humbilina, Pido, Ronnie, Susan, Domingo, Leonardo, Alejandra, Rosalina, Villamor Jr., Felisa, Marshall, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Gloria, Angel, Aubrey, Julio Cesar, Lourdes, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlinda, Jesse, Among Popong, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Alfredo Sr., Maria, Catalino, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Leonicia, Catalino, Lamberto, Janet, Aurora, Alfonso, Policarpio, Felicissima, Bernardino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ronel, Gonzalo, Gregorio, Mylene, Zoilo, Catalina, Domingo, Ernesto, Catalina, Pedro, Milagro, Zoilo, Catalina, Berta, Marvic, Magdalena, Bienvenido Sr. at Jr., Irene, Juanita, Edna, Nino, Nicolasa, Maxima, Lizel, Emil, Nam, Hyun, Antonio, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Apolonio, Jose, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela, at ding sarili tamung intensyon. Tahimik tamu pu saguli anting pamagsadya king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saling pasalamatan ing Dios karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu, karing familia tamu, at king patuloy nang pamaglingap at pamaningat para kekatamu kaniting daranasan tamung kasakitan at mialiwang sakit ngening kaurasan. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, patuloy yu ke pung antabayanan at ingatan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, patawaran yu la ring kasalanan mi at bibindisyunan yu ke pa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, antabayanan mu kami at idayu mu nanuman dewakan karing bie mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran kapamilatan ding panigapu nang Santa Agata, a minakit tula keka kapamilatan ning kayang kalinisan at tetagan mibata king kamatayan para king mayap a balita. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan yu sa ing pamikakalugud yu, antimong mikakapatad kang Kristo. E yu kakalingwan tatanggapan ding dayuan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing anti kareti, at e ra balu anghel la pala ring karelang tinggap. Ganakan yu la ring atyu king sukulan, iyapus yung antimong ati ko king sukulan kayabe ra. Makanyan mu naman, damayan yu la ring daralan kasakitan. Igalang da ring sabla ing bie talasawa, at ding talasawa, manatili la sanang tapat king metung at metung. Uling pihu nong parusan ning Dios ding e tapat at ding makipangatawan king e ra asawa. Ingatan yung e mi dudungisan ing bie yu king milalung lugud king salapi, at maging kontento kayu king nanumang atyu kekayu. Uling ing Dios mismu sinabi na, "Kapilan man, e ra ko lakwan, kapilan man, e ra ko paburen." Inya malyari tamung asabing mitmung kapanaligan, "Ing Ginu ing sasaup kanaku, ala kung pitatakutan. Nanu mu ing arapat na ning tau kanaku?" Ganakan yu ring meging pamuntuk yu, ding sablang menaral king amanu ning Dios kekayu. Ganakan yu nung makananu lang mibiebie at mengamate, at apusan yu la king karelang kasalpantayanan king Dios. Jesucristo, ya naman ing napun, ing kasalukuyan, at king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu mu ing pitakutan ku? Pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a sundalus, e ku mu rin mitakutan. Sagupa la kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pihu na kung ingatan, neng atyu ku king kaligaligan. King panganib ya ing kakung salilungan, at itas na ku't ibili king batung matatag. Pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e mesa papampan kanaku. King kamua mu e mesa palakpalakwan ining kekang alipan, ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakuan. Pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabing, ya i Juan Bautista a sinubling mebie, anya ararapat no reting makapagmulalang bage. Atin naman sasabing, ya i Elias, ngara naman ding aliwa pa, propeta ya kalupa da ring propeta kanitang minunang panahun. Ngana naman Haring Herodes, anyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias, i kinua nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sasabing Juan kang Herodes, labag king batas ing pakiabayan me ing asawa na ning kapatad mu. Anya, misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan at buri neng paten, dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Anya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makaramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamiisip king sasabian nang Juan. Bandang tauli, menakit ya rin pamakitagun i Herodias. Milyari iti anyang i Herodes, king aldo ning kayang kebaitan, kimbira na la pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gobyernu, ding pamuntuk ding militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babai, Herodias, at tinerak ya. Lubus yang mewili i Herodes ampon ding kumbiradu na, anya ngana ning ari king dalaga, aduan mu kanaku maski nanu, at ibie ku keka. Melaus na pang simpa king ibie na agyang kapit na king kayang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na nanu ing kakung aduan. Mekibat ya ing ima na, ing buntuk nang Juan Bautista. Memalagwa yang mibalik ing dalaga king ari, at ngana kaya, ing buri ku pung ibie yu kanaku ngeni mu rin, Yapin ing buntuk nang Juan Bautista, ibili ye king metung a bandahadu. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na king daramdaman da ring kayang kumbiradu, e ne atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia ing idala ne kaya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan king sukulan. Binili ne king metung a bandahadu ing kayang buntuk at saka ne binye king dalaga. Iti naman binye ne kang ima na. Anyang abalitan da ring alagad nang Juan, kinua re ing kayang bangke at kitkut de. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap pu. Atatandanan ku pu, anyang malati ku pa, istung fiesta na, mangumbira yang kasaup na i ma ku para maglutu. Ating metung makatakut, ampong pagmulalan kung gagawan da, wa pin ing potang makamate lang bibi. Balu yu makananu dong papaten deng bibi, bulbulan do batal, kaybat pututan do buntuk deng bibi. Kaybat mangaskad ya dugu ing bibi, mulai yang alang buntuk, anggang mitomba ne mu at mate. Pagmulalan ku pu ita, at naku kakusuelung manalbe, makialung takut. Akit me pin naman ing bibing alang buntuk, pupulai yang e na balu nu ya munta. I Juan Bautista, anyang metabtab ya batal, e ku pu balu nung milai ya naman. Ala ku pang ikit taung pinutut da buntuk. Pero ini pu ing panwalan ku. Kareng tau kening kuwentu na ning pangatabtab nang batal Juan, ilangan pu mas ala lang buntuk kesa kang Juan Maminyag. Detang gampung tau ngatsu ketang birthday na ning hari. Detang gang mekaramdam ketang utus na ning hari. Ilangan pu para kanaku, ala la ngan buntuk. Magumpisa king hari, ninu waring ating isip na migkusuelu ya mu kening tinerak, pangaku na ing kapitna king kayang kayarian. Ninu wari ing ating buntuk, bang e ya mipakarine karing bisita na, isundu na maski matsura ing pengaku na. Ala yang buntuk. At itang anak tinerak, ninu waring ating isip, pengakuanan da neng dakal a dakal a kayamanan, e na pa balu nang buri na, minta ya pa kang ma na para ikutang nanung anyadua na. At mas ala yang buntuk i ma na, uli na mu ning mua na kang Juan na sasabing tutu, inyawad na ing kayang buntuk keng metung a bendehadu. Mas ala lang buntuk retang opisyalis ampong militar na bisita na ning hari. Angga naman pu ngeni, ala lang buntuk reng opisyalis tamu ampong military tamu. Ya naman pu, alang pamanaliwa. Ala la ngan buntuk. Makusuelu la, maski balu da, matsura ing utus ning hari, papalakpak la pa siguru. At lalu yang alang buntuk itang inutus na nining haring mamutut keng buntuk nang Juan. Balu na nang mali ing utus na, memintu ya pa rin. Ala la ngan isip at ala la ngan buntuk dening tau keng ebanghelyo. Bali pu, ninu mung ating isip kening kwento? Detang alagad nang Juan. Anyang abalitan dang mete ne ing karelang mestru, tahimik lang linub king sukulan, mitmung galang kinua de ing kayang katawan, ba deng ikutkut. Ba neng maging payapa ing katawan nang Juan. Ila mu pung mimisip king kwentu ngeni, ila mung ating buntuk at ating utak. Atandanan ku pu kapilan pa mu pu. Kasabi ko rening bayu tamung cemetery board, ding mamahala king cemetery. Anyang abalitan da pung atin pang 80 butul king sementeryu, makabalut saku, alang lagyu, kadna la makakana karin, balamu inugse la king metung a suluk. Mimua la pu. Sabi ra kanaku, "Among, e tala pwedeng dinan disenting lugar, isara ya ing patyun, pangadi tala at bendisyunan mu la, balang maging payapa na dugu." Atin la pung isip deng makanyan. Itamu pu, dininan na katamu ngan buntuk ning Apung Ginu, ban kanita gamitan tala. Itamu ngan, pigkaluban na katamung isip at buntuk ning Apung Ginu, ba talang gamitan. Ban kanita e ta na mu kabud tuki-tuki, maski nang sabian da ring aliwa. Ban kanita e ta na kabud tatangu anggang e ta balu. Ban kanita mimisip tamu nanung hustu, nanung mali, nanung dapat, nanung ali. Ban kanita e mu sariling pakiramdaman, nune lalawe mu naman karing aliwa. Biasa tang misip, biasa tang magdesisyun, biasa tang mamili para keng sarili tamu, nanung hustu, nanung dapat. Anya, dininan na katamung buntuk ning Apung Ginu. E na buring pula-pula ita king dalan, balamu alang buntuk. Bali pu, maralas sasabian ku kekayu, neng manalangin tamu, gamitan ta ing pusu tamu. Nanu talagang panamdaman na ning pusu at malugud nong pakiramdaman ning Apung Ginu. Balu ku pu sasabian ku ita, pero ngeni aisip ku, balamu kulang ya ita. Kulang ya. Neng manalangin tamu, e na kabud pusu ing gagamitan tamu. Sana balu ta ya mu naman gamitan ing buntuk tamu. Makananu pu ing amanuan ku? Atin ku pung kaklase kanita, migpari ya pu. Oneng e linuat king pangapari na, sininta ya at linual ya king pangapari, ba neng pakiabayan at pakasalan ining palsinta na. Anggang linual ne pu king pangapari, balang kay kanita, pasyalan na ku king parokya ku. Minsan mipagkwentuhan kami, kitnan ke, obat linual ya. Pari ne, obat linual ya, ba nang tukyan ining babaing palsinta na. Ngana pu kanaku, alam mu, Raul, ngana, the heart has reason that reason cannot understand. Atin ya pu kanung dahilan ing pusu na e na aintindian ning isip. Anya makanyan yang linual. Ngaku pu kaya, ustu ing sasabian mu. Balu ku, ustu ing amanuan mu, uling aranasan mu, ngaku kaya. Pero e wari dapat, ngaku kaya, ing gamitan tamu, metung a pusu na agwanta na ning buntuk, at metung a buntuk na tuturu na ning pusu. E mu apikawani reng adua. So, dapat gagamitan tamu, neng mimisip tamu, neng manalangin tamu, neng makipagrelasyun tamu king metung at metung. Dapat gagamitan taya ing pusu na agwanta na ning buntuk. At ing buntuk na tuturu na ning pusu tamu. Kasi nung pusu mu ing gagamitan mu, e ka mimisip, e ka ala kang lalon nanu-nanu, ngara pin pu reng mangatua kanita kekatamu, anyang potang ating maglolong pakakalulu kekatamu, sabian dang agad, apangan me wari ing pusu. Ali me ngana. Gamitan me ing buntuk mu, ngana. So, ing amanduan da pu, gamitan me ing pusu na agwanta na ning buntuk. Balu meng balansyan. At gamitan me ing buntuk na tuturu na ning pusu mu. E mu naman pu pwedeng puru mu buntuk. Uling nung puru mu buntuk, ay, ala ta nang feelings kanita, ala ta nang panamdaman, basta't nanung aisip tamu, sige. So, dapat balu yang balansyan. Pusung agwanta na ning buntuk, buntuk tuturuan na ning pusu. Ing metung pung alimbawang makanini i San Juan, ining meputut buntuk, uli na ning katutuan tuturu na. So, ginamit ne ing utak na, ngana kang Herodes, mali ing gagawan mu. Mali ing pakiabayan me, asawa na ning kapatad mu, asawanan me, mali ita, labag king batas ita. At ginamit ne rin ing pusu na, maski nanung sabian kontra ning hari, penalakaran na itang tuturu na ning pusu na. Anya, metabtab ya batal. Itamu man pu siguru, e ta matabtab batal nung gamitan ta ing pusu ampo ing buntuk. Pero pwede tang talakad, makatas a nuu karing e gana-gana, nung balu tamung gagamitan tayang masalese ing pusu tamu ampo ing buntuk tamu, anting planu na ning Dios para kekatamu ngan. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Nixon ampo i Michelle Vergara, Antonio at Julieta Cuenco, Victor at Consuelo Mendoza, king karelang 43rd, Tonton at Bel Torres, king karelang 21st anniversary. Panalangin tala pu ding karelang intention at ding karelang familia. Pasulungan na sana ning Dios ing pamiyabe da at pamikalugud da. Pati na pu ring kapatad tamung mag-birthday, Conchita Layug, Lourdes Roque, Carisma Roque, Emilia Vivas, Niña Arian Sebastian, Eric Manlutak, Kyle Christian Bituin, Al Francis Bituin, Jael Ryan Lopez, Conchita Layug, Felipe Kayanan, Tricia May Cortez, Among Tony Dumawal, Hil Pinlac, Arvin Teng, Arvin Nicole Grande. At para pu karing intensyon nang Roel Canlas na maopera, at para king kapayapan nang Lourdes Guanlao, at para pu karing kapatad tamung apostolado ning panalangin, ampo ring kekatamung EMDC, at para pu karing sarili tamung intensyon, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu keng gamitan la deng pusu mi ampon buntuk mi. Ban kanita parati keng manatili king kekang katutuan at king kekang kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak, at kekaming kapayapan, at milalako king samang ming lub, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng andake king kaganapan na. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, bukas pu, ala pu kanung kuryenti, alas 6 ning abak anggang alas 6 ning bengi. So, makanyan man pu, mikamisa tamung alas 6 ning abak bukas keni king museum, uling first Saturday ya pu ing misa para king Birhen, anggang alang kuryenti. Dapot itang misang 5:30 ning gatpanapun, adjust taya pung bagya, basta't mikakuryenti, karin ya pu ing misang gatpanapun bukas. So, e tamu asabi nanu yang oras, 5:30 or 6, basta't mikakuryenti, karin ya pa mu pu ing misa itang gatpanapun bukas pu. Okay? Kaybat pu, yeah. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Istu pung mumunang Biyernes, adwa tana pu misa, alas 6 ning abak, ampo pang 5:30 ning gatpanapun, nen mu pung mumunang Biyernes. Okay? So, deta mu pu, talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, turuanan yu ke pu, makananu ming babalansian ing sasabian na ning pusu mi at tuturu na ning buntuk mi. Ban kanita makiutus keng mitmung katutuan at mitmung kayapan keka at karing kapara mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.